Witam bardzo serdecznie, tutaj Kaszepski Princ. Dziś ja mam bardzo młodego, fajnego gościa, a to jest... Jakub Szczypior. Kuba, trzymaj mikrofon. A ja czekaj, bo ja muszę coś powiedzieć. O, to mam inny mikrofon, tylko muszę gdzieś sobie poradzić. Kuba, powiedz mi dokładnie, skąd pochodzisz, gdzie mieszkasz i gdzie działasz? Ja mieszkam w Górze od urodzenia. Tutaj też mieszkali moi dziadkowie, teraz tylko babcia jeszcze została. Babcia pochodzi z Tyłowa, więc też niedaleko. A tak cała nasza rodzina mniej więcej mieszka w Górze i tutaj mieszkamy po sąsiedzku z całym rodzeństwem taty i jest dobrze, nie? To znaczy, że wszyscy są z góry, tak? A jak jeśli chodzi o stronę mamy, taty, to wszyscy są tutaj z tych okolic? Czy ktoś jest, nie wiem, nie jest jakby Kaszubem, czy na przykład pochodzi z jakichś innych regionów Polski? Tu akurat tak, z mamy strony to tata jest z okolicy Tczewa. Tylko on już tutaj mieszkał jakiś czas, a teraz już od 25-30 lat jest w Niemczech. Tak. Więc on Kaszubem nie jest, ale mama przez to, że trafiła do rodziny, gdzie tata jest no to tak, ta Kaszubszczyzna też wszyscy w nią to zaszczepili i sama też i tam i mówi po kaszubsku i tak dalej, więc może tego aż tak w domu nie miała, może tam przez swoją babcię tak, Tak. ale przez rodziców nie. Ale no potem jak już tutaj zamieszkała z tatą, no to ten kaszubski był, nie? To znaczy, że ten Kaszubski można powiedzieć nie z pokolenia rodziców, tylko z pokolenia babci, tak? Czy dziadka, tak? Możesz coś więcej o nich powiedzieć? Jak oni żyli tą Kaszubczyzną na co dzień? Jeśli chodzi o moich dziadków, no tych najbardziej pamiętam, no bo pradziadków moich w ogóle nie pamiętam, bo jeszcze mnie nie było na świecie. No to oni rozmawiali ze sobą tylko po kaszubsku. I no dopóki jeszcze dziadek żył, to tego kaszubskiego było trochę więcej, teraz może trochę mniej. Ale ogólnie gdzieś ten kaszubski zawsze był i dziadek zawsze o tym wspominał, babcia tak samo i dlatego też ja i mój brat, no to jesteśmy tymi Kaszubami, oboje działamy i jest to dla nas bardzo ważne. Nie? Do tego jeszcze przyjdziemy, Kuba, na jakim polu ty właśnie działasz i jak działasz, bo ja cię obserwuję już od pewnego czasu, muszę powiedzieć. Ale zostałem jeszcze przy tym wątku dziadków. Mówiłeś, że ten dziadek jednak był takim motorem kaszubskim, można powiedzieć. Jak to było? On do was mówił po kaszubsku? O czym on właśnie opowiadał? Opowiadał o czasach wojny? Jak to było, ta kaszubczyzna? Jak ona wyglądała na co dzień? Były śpiewane może jakieś pieśni po kaszebsku? Tutaj tak, no dziadek starał się ten język tak egzekwować, wprowadzać w rodzinie. Dziadek był 55 lat organistą u nas w parafii, więc to taki tutaj zasłużony dosyć człowiek, a tak był gospodarzem, miał gospodarstwo. I tak zdarzało się, że tam gdzieś śpiewaliśmy, czy na przykład tam powiedzmy w październiku, no to różaniec był, nie? I wtedy tam jakieś pieśni, to jakieś kaszubskie też się zdarzały. No i to ten kaszubski był na co dzień zawsze, nie? Dobrze. A jak wyglądała twoja edukacja? Tutaj na pewno była szkoła jakaś podstawowa i później na pewno była dalsza edukacja. Powiedz mi, Kuba, jak to u ciebie wyglądało? Jeśli chodzi o edukację, no to skończyłem tutaj szkołę podstawową u mnie w Górze i gdzieś tak od drugiej czy trzeciej klasy podstawówki zacząłem chodzić na język kaszubski, bo tam kolega mnie namówił, bo zaczął chodzić, żeby nie szedł sam, no to poszedłem z nim. No więc to nie było tak, że od początku jakby mojej nauki chciałem ten kaszubski. I z jednej strony niby to mi się podobało, niby nie, ale nie miałem tego tak jakby wpojone, nie? Tak, tak. I właśnie już ze świętej pamięci moja nauczycielka kaszubskiego, pani Magda Garstka, no to ona to tak we mnie zaszczepiła tak na dobre, bo ja nawet się chciałem wypisać z kaszubskiego. A najpierw to tata powiedział, że on mnie na pewno nie wypisze, a pani powiedziała, że też mi nie pozwoli na to, żebym nie chodził na ten kaszubski. No i taki przełom, można powiedzieć, nastąpił tam gdzieś ta 6., 7., 8. klasa podstawówki, gdzie już tak trochę ten rozum był większy i się tak zaczęło trochę szerzej myśleć, szersze horyzonty odkrywać.
wtedy to doceniłem i tak się dosyć wkręciłem w tą Kaszubszczyznę, nie? Fajnie. A powiedz mi, a ten kolega, który się wcisnął, można powiedzieć, w ten język kaszubski, on później szybko odszedł, czy jak się potoczyły jego losy? Bo tak dziwnie było, że on jakby cię zaraził, tak? Czy zmotywował, tak? I jakby się jego losy potoczyły? To właściwie no, dwóch kolegów było. My we trzech chodziliśmy na ten Kaszubski potem. Tak. No, z jednym dalej utrzymuję kontakty, z drugim nie, ale, ale wszyscy ukończyliśmy jakby szkołę podstawową z językiem kaszubskim, nie? Więc to nie było tak, że ktoś tam się wysypał, tylko jakby przez tą naukę w szkole podstawowej, no to przeszliśmy razem, nie? E, To muszę jeszcze zwrócić się do świętej pamięci twojej nauczycielki, no bo ona jednak, no właśnie, jestem ciekaw, jak ona cię zmotywowała, bo jak ty mówisz, ty nie miałeś tej siundy, jak ci Kaszebi mówią, świadomości i ty nie byłeś jeszcze taki zafascynowany tą kaszubszczyzną, tak, tym językiem kaszebskim i jak to wyglądało, jak ona cię po prostu zatrzymała, jakich metod użyła, że ty jednak zostałeś, to jakaś sympatia była, to było jednak zrozumienie później, czy jak to wyglądało? Też takie można powiedzieć, że no, było widać, że dla niej to jest misja, nie? Ta nauka tego kaszubskiego i jej zależało na każdym dosłownie, żeby tą naukę ukończył i żeby zarazić tą kaszubszczyzną. No i to tam właśnie lekcje miały ogólnie bardzo takie dosyć ciekawe. Nie było tam, że tam cały czas mówienie tylko o historii czy coś, tylko było dużo i dużo przez gry, przez zabawy. Też, no i dobrze, wycieczki tutaj na Kaszuby, to też robiły swoje. No a potem też jeszcze jak już tam zacząłem grać na trąbce, to tata organizował takie warsztaty poznawcze, można powiedzieć, takie kulturalne, że 15 dzieciaków z Bielska Białej, z tamtego, okej, 15 dzieciaków tutaj z Kaszub, nie? I my się zjeżdżaliśmy na tydzień. Jednego roku u nich, jednego roku u nas i razem wtedy razem graliśmy, koncertowaliśmy i poznawaliśmy się nawzajem i kultura, nie? Więc to też miało na pewno wpływ na to, że muzyka, że tak ta Kaszubszczyzna mnie tak zaraziła. No a w szkole, no to tak już po prostu musiało być widocznie. I no i teraz na pewno jestem za to wszystko wdzięczny, bo gdyby nie to, no to myślę, że raczej nie byłbym tu, gdzie jestem. No ciekawa sprawa, jak człowiek taką jakąś odpowiedzialność dostanie, że musi się przygotować, jeśli chodzi o swój region, tak, i pokazać ten region innemu regionowi czy innym krajowi, tak, to, no to człowiek musi się wgłębić jednak w tematykę, nie? To jest bardzo ciekawe. Ciekawy wątek, co opowiadałeś, Kuba. Kuba, a powiedz mi, jakie ty masz zainteresowania dokładnie? Czym ty się jeszcze interesujesz po prostu? Oprócz muzyką, słyszałem, tak, Kaszubszczyzną, ale coś jeszcze jest takiego w twoim życiu, że myślisz, o, to jest ważne powiedziane? No to jest ogólnie wiele rzeczy, bo jeszcze sportem się interesuję, to tak co śledzę na co dzień. Jestem teraz przez okres dwóch lat grałem tutaj w okolicznej drużynie w B-klasie w piłce nożnej. To także po prostu jak byłem mniejszy, to nigdy nie chodziłem nigdzie i tak się zdarzyła okazja, to stwierdziłem, że chociaż chwilę sobie pogram. I z pożarnictwo, nie? Straż pożarna to jest też tutaj moja pasja. Jestem teraz już czynnym strażakiem ochotnikiem w straży. I no i to są takie rzeczy, właśnie muzyka, no to jest gra na trąbce, na organach też gram. Tak, no to tak się dopiero można powiedzieć wdrażam bardziej, bo za dużo nie gram, ale już tam się zdarzały jakieś tam śluby czy msze zagrać, więc w tym kierunku też idę. To jest właśnie tak głównie przez dziadka, nie? Przez to, że on tak, że on był tym organistą, no to też mnie tym zaraził, nie?
No widać, że to idzie tutaj u was w górze z rodziny do rodziny. To znaczy w rodzinie zostaje to tak, że twój dziadek był jakby organizowany, ty idziesz jakby pewnym śladem jego, tak? I jeszcze chciałem wrócić do szkoły, bo opowiadałeś, że ten język kaszubski, on jest dobrowolny, trzeba się zapisać, tak? Trzeba coś, ten pierwszy impuls idzie od dziecka czy od rodziców, tak? Którzy chcą, żeby młodzi ludzie uczestniczyli w języku kaszubskim. Jak twoja jest opinia? Bo są takie opinie, że jak ktoś mieszka na Pomorzu, to powinien mieć taki obowiązkowy. Nie wiem, czy to by był język kaszubski, to by było super, tak? Jeśli na przykład każdy, który chce mieszkać na Pomorzu, musiał się nauczyć w takim powiedział basic, tak? W elementarnym znaczeniu język kaszubski, tak? Ale to nie tylko język, to jest jak ty mówiłeś, te wanogi, to znaczy te wyjazdy, poznanie terenu, tak? Z czym to jest związane? Historia, kultura, śpiew, tak? To są różne rzeczy. Czy to powinien być właśnie, nie tylko jeśli popatrzymy na Kaszuby, ale w ogóle na Polskę, tak? Na przykład jakbyśmy pali, nie wiem, do Górali, tak? Czy tam też powinien takie coś być, czy na Śląsku, czy na przykład, nie wiem, Kociewiacy, tak? Czy Kaszubi. Jak twoje spostrzeżenie to jest? Czy to jest takie, bo ja nie słyszałem, że ten język kaszubski jest, nie wiem, ostatnie godziny to jest język kaszubski, tak? I no i teraz jak dzieci, większość idzie do domu i te dzieci mają zostawać na tej, nie wiem, do 15 jeszcze na tym języku kaszubskim, no to Matyzer noga, nie? To się nie trzyma kupy, nie? I po prostu jaka jest twoja opinia, czy to by poszło w tym kierunku, czy raczej mówisz, nie, to musi być dobrowolne, czy jakiekolwiek jakaś zmiana powinna być? Według mnie może nie tyle co od razu tak radykalnie wprowadzić język kaszubski obowiązkowy, Mhm. ale na przykład historię Kaszub, nie? Mhm. I żeby to było właśnie w trakcie zajęć, bo to no, ja też to przerabiałem, że są te zajęcia właśnie na końcu, kiedy wszyscy idą do domu o tej 12-13, a my jeszcze na 2 godziny kaszubskiego, nie? No właśnie. To też się tak odechciewało, ale jeżeli to było faktycznie wszystko w podstawie programowej, dobrze zrobione, no to jeżeli tą historię się dzieciakom przedstawi, no to wtedy może jest już takie pole do tego, żeby ich zainteresować i wtedy można to rozszerzyć już żeby się zapisały na ten docelowy język, nie? Wiesz, że taka historia regionu, historia Kaszub, no historia regionu i żeby w całej Polsce każdy wiedział, jaka jest historia regionu, kultura i wszystko, bo to się naprawdę przydaje, bo jeżeli wtedy człowiek podróżuje, no to może się właśnie wymienić spostrzeżeniami z innymi, czy to z innych krajów, czy nawet właśnie tutaj między Góralami, Ślązakami i jeszcze innymi, nie? Dokładnie. Tak, tak. Jak jeśli człowiek coś musi sam przygotować ten temat, to jest jednak no faktycznie ten, nie? Że trzeba się przygotować i trzeba to jakoś sobie poukładać w głowie. Dobrze, to już wchodzimy tak płynnie w ten język kaszubski. Co ten język kaszubski dzisiaj dla ciebie znaczy? Opowiadałeś troszeczkę już w tym wywiadzie, że to tak jakby ewoluowało, tak? Że na początku, jak młody człowiek, każdy człowiek no jest młody i głupi, tak trzeba to drastycznie też powiedzieć nieraz, nie? Nie wszyscy, ale większość to chyba tak. I to było też w mojej biografii tak samo. Ale to mnie właśnie ciekawi. I jak ty myślisz, czy mogłyby instytucje, czy szkoła, bo ja mam często takie wrażenie, że na przykład jeśli w Polsce centralizacja, jeśli chodzi o edukację, jest bardzo duża, bo ta historia, jakby powiedzieć, wersja krakowska, wersja warszawska jest ogólnie wszędzie tu w Polsce propagowana, a że ci w Warszawie się boją, że właśnie, że będzie tu jakaś taka, no powiem, separacja, tak, czy takie są pogłoski nieraz, że jak będzie tutaj za dużo o tych Kaszubach, o tej historii Pomorza, to separatyści, tak? I jak ty myślisz, czy to ma jakąś szansę na przykład w edukacji? Bo już nie mówimy tylko o tym języku kaszubskim na przykład, ale na przykład w historii, tak? Czy tam jest taka możliwość, czy to raczej, czy otwartość na te tematy, czy to wszystko zależy od pojedynczego nauczyciela, czy jest jakiś, widzisz jakiś przełom, nie wiem, na arenie międzypolskiej, że powiedzą, okej, idziemy jednak troszeczkę więcej w stronę regionalizmu. Nie zapamiętaj, że nie chodzi tylko o 100% regionalizm, ale wchodzi taki zdrowy regionalizm, że poznamy, kto to jest Aleksander Majkowski, poznamy Remusa, poznamy, co to są Kaszubi, jak z tym językiem było. Jak ty uważasz? Mi się wydaje, że to jest właśnie bardzo ważne. Ja też jestem, jeśli chodzi o edukację, no to nie jestem zwolennikiem tego systemu, który jest teraz. Raczej byłbym za tym, żeby nauczyciele mieli większą swobodę do przekazywania wiedzy, tak? No bo mamy to właśnie wszystko scentralizowane. I jeżeli jest jakiś temat, powiedzmy historyczny, który dotyka stricte tutaj Pomorze, no to powinno to być bardziej rozwinięte, nie?
Teraz też powiedzmy miałem tam takie tematy na historii, no i tam trochę brakowało, bo brakowało właśnie jakichś tutaj person kaszubskich, brakowało tutaj tej takiej historii nieco wojennej, powojennej, co się działo, jak to wszystko wyglądało, tylko wszystko było tak scentralizowane na Polskę, Warszawę i wszystko, a jeśli chodzi tutaj o nasz region, to tam delikatne jakieś tam wspominki, a nic więcej, nie? No ale to się wiąże z tym, że to muszą być odgórnie tam już inicjatywy przez ministerstwo. No próbują coś tam robić, ale no według mnie to raczej nie powinno iść w tym kierunku, że oni odchudzają tą podstawę programową z historii w tym względzie, że młodzi ludzie nie będą świadomi tego, jak niektóre procesy po prostu w całej historii naszej ojczyzny tutaj przebiegały, nie? Tak, tak. I tu wchodzimy. Tak, dokładnie. Kuba, właśnie ten wątek, o czym właśnie mówiłeś, takie są dosyć mocne tematy. A tu na Kaszubach, no, oprócz II wojny światowej i Piaśnicy, chociaż ja często się spotykam właśnie, że dużo ludzi jest zaskoczonych, jak tu przyjeżdża w regiony Wejherowa, że jest Piaśnica, tak? Ostatnio mieliśmy za tych latach film Kamerdyner, który, jeśli chodzi o świadomość, bo tam były też różne krytyczne też uwagi, jeśli chodzi o filmu, ale ja uważam, że on jakoś pokazał, że była Piaśnica tutaj na Kaszubach i że ludzie zaczęli się tym regionem interesować pod względem historycznym też, tak? I że pokazaliśmy taki pierwszy Katyn, pomorski Katyn, to była właśnie Piaśnica, nie? Ale wątek na przykład dziadka z Wehrmachtu, tak? Ta słynna akcja Kurskiego, jak były wybory Kaczyński-Tusk na prezydenta i zaatakowano wtedy Donalda Tuska. I tak de facto można powiedzieć dużo ludzi też na Kaszubach, bo tu nie chcemy rozkminiać, jaka partia teraz jest lepsza, czy PiS, czy PO, ale tu chodzi o tą prawdę historyczną, tak? Bo ja się często też spotykam właśnie z tym, o wy to Kaszubi to jesteście Niemcy, tak? Czy ty się z tym spotkałeś, czy ty może spytałeś się w twojej rodzinie, jak to było z tym Wehrmachtem, podpisywaniem tej listy, co o tym wiesz? Tak, no były w rodzinie, tak, tutaj te Volkslisty, to jest wiadome i z tego co wiem, to chyba rodzeństwo pradziadka, to tam się trochę właśnie tak podzieliło, że niektórzy szli, niektórzy nie szli, nie? Ale ogólnie u mnie w rodzinie to nigdy nie był taki temat, że to byli źli ludzie, że zła decyzja, że oni szli do tego Wehrmachtu. Po prostu niektórzy nie mieli wyjścia, niektórzy może tam chcieli bardziej zaryzykować. No ale no to taka jest prawda, że wtedy ludzie nie mieli wyjścia. Nie wiemy, jak my byśmy się zachowali, gdyby była taka sytuacja, więc wytykanie właśnie komuś, że miał tam dziadka w Wehrmachcie, no to na pewno nie powinno iść w tą stronę, nie? No właśnie, ja myślę, że też że ważne jest też powiedzieć po prostu, że generalnie w gubernatorowie sprawa, jeśli chodzi o listy, to były po prostu tam największe, jak można powiedzieć, gnidy, tak, podpisywały te listy, a tutaj byliśmy wcieleni jako teren do III Rzeszy, no i nie było wyboru i ludzie po prostu musieli podjąć decyzję, a zatem się brało, jak podpisałeś listę, to wtedy synowie byli brani do Wehrmachtu, tak? No i dużo Kaszubów właśnie pod Monte Cassino, to jest taki właśnie też absurd historii, że dużo Kaszubów właśnie włączyło nie po stronie polskiej, tylko po prostu niemieckiej, tak? No i to jest takie smutna historia, jeśli chodzi o naszą historię, tak? I ten dziadek Wehrmachtu cały czas jakby tak w podświadomości dużo Polaków jednak istnieje. Dobra, to już powoli tak schodzimy tutaj znowu do góry. Ja pamiętam, jak ty w mediach mi się pierwszy raz Jakub Szczypior, jak została ZKP Góra, o tym jeszcze opowiesz mi, dlaczego to tam za ZKP Góra się powstała, jak to wyglądało, ale wiesz co, jak ja usłyszałem, jak były te uroczystości, już tak chyba myślę, że to były te początkowe uroczystości, że były grane dwa hymny, no bo dla tych, którzy nie wiedzą, na Kaszubach do dzisiaj jest cały czas dyskusja, jaki jest prawdziwy hymn. ZKP ma hymn jakby Derdowskiego, tak? A jest druga wersja, Ziemia Rodna Trepczyka. I ja usłyszałem, że ty zrobiłeś taką akcję i to, wiesz, od wielu ludzi słyszałem, to nie tylko od jednej osoby, że ty powiedziałeś, dobra, to teraz tutaj był hymn ZKP, ale jeszcze zagramy ten drugi. Tak, jakoś tak w tym sensie to zrobiłeś. Dlaczego to zrobiłeś? I dlaczego dla ciebie to jest ważne? I czy możesz coś więcej o tym powiedzieć?
Tak, tutaj się rozchodzi o uroczystość odsłonięcia tablicy Antoniego Abrahama, A, kiedy orkiestrą graliśmy. I bo tata jest kapelmistrzem tak orkiestry, ja powiedziałem, że ja chcę mieć dwa hymny, nie? tak. I tutaj w ogóle nie było żadnej dyskusji, Mm. ponieważ ja uznaję ten hymn zamiarodno, Mm. mimo tego, że jestem tak w zrzeszeniu i tam no, tak ściśle związany, tak? Tak. Ale każdy może mieć swoje zdanie. No bo na przykład no, na innych uroczystościach, że tak powiedzmy odgórnych, zrzeszeniowych, no to jest Marsz Kaszubski i Dardowskiego i tyle, nie? Mm. A tutaj nie, tutaj ja stwierdziłem, że muszę mieć też zamiarodno zagrane, żeby ta uroczystość była pełna. A co więcej, też to się trochę właśnie odbiło, można powiedzieć, dalej, bo chyba była jakaś uroczystość, raz nie jestem pewien gdzie, ale chyba w Luzinie. I też grali dwa hymny, bo stwierdzili, że jak w górze grali, to i też mogą. A. Coś takiego, więc myślę, że no, bo ogólnie ten temat hymnu, no to wraca co jakiś czas zawsze tam, czy na Radzie Naczelnej Zrzeszenia to jest tam poruszany. Myślę, że no kiedyś może, mam nadzieję, że to się uda zmienić, bo według mnie tam ten hymn zamiarodno jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem Mm. i no, nie powinniśmy się kłócić, tak, no, w tej kwestii. No, że no, mamy tak dwa ugrupowania, które, można Mm. powiedzieć, są tutaj związane z Kaszubami, to mamy Kaszubską Jednotę i Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, no ale myślę, że w tej kwestii to powinniśmy być zgodni, tak? Tym bardziej, że no kiedyś Zamiarodno też był hymnem Zrzeszenia, nie? To dopiero tam po latach chyba się zmieniło. Zobaczymy, co czas pokaże, ale ja na pewno zostanę przy Zamiarodno i jeżeli będą jeszcze jakieś, a na pewno będą inicjatywy tutaj u mnie, no to zawsze będą odgrywane dwa hymny, ale na pewno nie jeden. No właśnie, bo tym zaimponowałeś mnie, nie? Bo sobie myślę, jako młody chłopak, mieć tą świadomość, to co właśnie na początku opowiadałeś, nie? To trzeba mieć wiedzę, nie? Trzeba wiedzieć, o czym się człowiek mówi i co człowiek chce, nie? A nie spotkałeś się z jakimiś takimi przykrymi jakimiś uwagami, że ktoś, bo ja nie spotykam się z taką tendencją, że jak ktoś powie, że uważa, że ten hymn, na przykład Ziemia Rodna, mu lepiej odpowiada, to że jest jakiś separatysta i tylko Kaszuby widzi 100% i tak dalej, nie? I często jesteśmy taki spychani zaraz w taką niszę, że wtedy ciężko dyskutować, bo jak ktoś powie, że jesteś faszysta albo jesteś separatysta, to jak masz dyskutować, jak masz się bronić, to już prawie jesteś po do dyskusji, nie? I, czy ty się spotkałeś z takimi rzeczami, że ktoś na przykład powiedział, no nie, tutaj za dużo tych kolorów na tych koszuli i ziemia rodna i tam inne sprawy? E, Ogólnie myślę, że jeśli chodzi o kwestię właśnie hymnu czy czegoś, to tak się nie spotkałem, bo można też tak powiedzieć, że ja nie jestem takim stricte narodowcem kaszubskim, bo czuję się Polakiem. Mm. I dla mnie jedno i drugie jest ważne, więc z tego by wynikało w sumie, że powinienem popijać raczej ten marsz, nie? Tak, Bo tak, to jest tak, bardziej, dokładnie. bardziej polskie. Ale właśnie jednak myślę, że ten hymn powinien pokazywać tą odrębność i to właśnie jak tam w tekście jest, że, no, że aż do Roztoka sięgały Kaszuby. To jest ważne, a jednak no, ten marsz kaszubski jest zrobiony też tak zrobiony, że na, na melodię Mazurka Dąbrowskiego. No tak. Też by było, też wtedy wszystko się zgadza, jeśli chodzi o tekst. No i ten tekst też jest taki, że on tak zaznacza bardziej tą polskość niż kaszubskość, nie? Mm. A jednak właśnie według mnie ten hymn, no to powinien być stricte związany z Kaszubami i tak, no dlatego od zawsze popieram ten hymn i tego zdania na pewno nie zmienię. Super. Dobrze, to wiesz co, bo to pokazałeś, że jednak jako młody człowiek umiesz brać odpowiedzialność za swoje decyzje, masz wiedzę i umiesz dać argumenty, dlaczego tak zrobiłeś. Mm, Teraz następna rzecz to jest właśnie troszeczkę lokalna polityka, tak? Bo powiedz może, jaką masz przyszłość teraz polityczną, jeśli chodzi tutaj jakby o region Góry, tak? Wioski Góra, tak? W gminie Wejherowo. Co planujesz? No teraz jak już ten wywiad wyjdzie, no to wszystko będzie wiadomo, bo już jutro tutaj mamy wybory sołeckie, w których zdecydowałem się startować. Decyzja ogólnie jest bardzo, bardzo przemyślana. Jeżeli w zeszłym roku by były, to też bym startował. Mm.
bo już to tak było właśnie od zeszłego roku, tak mnie jakoś natchnęło na to, że myślę, że ta funkcja, głównie przez zrzeszenie i przez to, że tak bliżej ludzi się stałem tutaj. No i jeszcze po drodze wyszedł też start w wyborach samorządowych do Rady Gminy. Tam niewiele zabrakło, tak to po około 20 głosów, ale, ale ogólnie wspominam to dobrze, zbieram doświadczenie, tak. Sam też się zderzyłem trochę z tym wszystkim, bo myślałem, że może gmina to jest taka, że tutaj polityki za bardzo nie ma, a to tam jest wszystko tak samo i to naprawdę człowiek może się, może się zdziwić, jak to wszystko wygląda nawet na tak niskim szczeblu jakim jest gmina, nie? Jeśli chodzi o politykę. No a jeżeli się uda wygrać te wybory, no to wtedy to zdecydowanie dużo możliwości otwiera do działania, żeby tutaj tak zintegrować mieszkańców. Mi właśnie zależy na tym, żeby sołectwo było aktywne, spotkania dla dzieci, dla seniorów, dla młodzieży, żeby każdy miał jakby coś dla siebie, żeby można było otworzyć po prostu możliwości ludziom do spotkań, i do innych spraw, tak? Dobra, tak, już tak odpowiadasz troszeczkę jak ten polityk. Widzę, że już jesteś dosyć dobry, wytrenowany, ale Kuba, tak szybko nie uciekniesz mi, bo wiesz, ty masz lat, ile dokładnie? 19. 19 lat, nie? I słuchaj, wiesz co? No nie wiem, jakbym zrobił taką ankietę na całą Polskę, to wiesz, ja ci tu nie chcę tak za dużo tego miodu też dawać pod szyję, ale ja bym zaryzykował tą tezę, że no, bardzo mało 19-letnich chłopaków, wiesz, facetów, którzy chcą zostać sołtysem, czy planują jakąkolwiek taką, wiesz, regionalną, polityczną karierę. Znaczy, kariera to może brzmi tak troszeczkę negatywnie, ale tak, wiesz, że masz chęci, żeby coś zmienić, że, wiesz, ty jesteś bardzo taki społeczny i masz 19 lat i wiesz co, to rozwala system. Weź troszeczkę więcej powiedz, jak ty to zrobiłeś, że ty się pchasz. Inni szukają, wiesz, na TikToku jakichś kotków, które biegają, albo jakieś pieski, czy tam nie wiadomo co, nie? A ty masz aspiracje polityczne na razie regionalne, chociaż ja wierzę, że jak pójdziesz tak dalej, to że kiedyś zobaczymy cię w telewizorze i będziesz miał przed sobą wielką karierę. Ale powiedz troszeczkę więcej. Dlaczego ty jako 19-latek chcesz to zrobić? Bo to jest niesamowite. No to się wszystko też bierze właśnie z tego, że no, zakładając życzenie miałem nawet nie 17 lat, tak? Miałem wtedy 16 właściwie. No i od tamtego czasu już trochę rzeczy jakby sobie poukładałem i nauczyłem się wielu rzeczy. No i tak stwierdziłem, że też myślałem nad tym, czy może nie przeczekać i dopiero w następnej kadencji się włączyć tutaj w tą politykę regionalną. Ale ja jestem zdania, że im wcześniej zacznę, tym wtedy no, nabiorę doświadczenia, tak moje portfolio będzie bardziej bogate i będzie łatwiej wtedy się po prostu piąć wyżej, nie? Bo jeżeli bym z takiego miejsca zerowego na przykład startował w wieku 25 lat, no to byłoby gorzej, a tak do tego 25 roku życia, no to już jakieś tam doświadczenie będzie i dlatego, no i po prostu lubię jakby nowe wyzwania i wiem, że mogę robić więcej i więcej i dlatego tak wygląda, nie? No i to też się wszystko bierze z domu. Tata jest dyrektorem Centrum Kultury w Gniewinie od 20 lat, więc tata jest takim bardzo mocnym społecznikiem. Kiedyś też był radny powiatowym raz no, przez jedną kadencję chyba. No i to też przez niego, nie? Że to jest taki jakby mój wzór, można powiedzieć. Tata właśnie jest taki bardziej, tak on go tam do polityki nie ciągnie, a mnie raczej tak, nie? Ale tutaj jeśli chodzi o właśnie takie sprawy, czy to właśnie promocja regionu i wszystko, no tutaj to się jakby wszystko bierze z domu, bo mam jakby wzorzec, na którym mogę się tam wzorować, czy coś zapytać i myślę, że dlatego to też tak dobrze idzie, nie? W Twoich odpowiedziach widać dokładnie, jak bardzo ważny jest dom,
tak? I jak też dużo razy wspominałeś twoją nauczycielkę języka kaszubskiego, że to są jednak takie filary, można powiedzieć. Jak tam jest tak poukładane w tym kierunku, no to wtedy dzieci idą jakby w tym kierunku, tak? Czy te następne pokolenia, można powiedzieć. Dobrze, powiedziałeś tak troszeczkę między wierszami, że jednak byśmy miała taką aspirację iść dalej, nie tylko tutaj regionalnie, gmina Wejherowo, tak? Czy może gmina nawet Gniewino, ale że polityk to by dla ciebie by była jakaś opcja. Ale nie boisz się to, bo ja często widziałam młodych, fajnych ludzi, ale później ta ogólna polityka ich połknęła, tak? Po prostu później człowiek ma pomysły, a partia chce inaczej i ludzie się muszą zmienić, bo jak naczelny powie tak głosować, to muszą tak głosować. I czy tylko się czasem nie boisz, bo ty na razie bardzo, wiesz, mówisz pozytywnie, bardzo otwarty jesteś, tak dalej, nie? Czy nie boisz się czasem, że właśnie jak zapiszesz że jakiejś partii, że to pójdzie nie w tym kierunku i raptem te twoje idee, te nowe podejścia zamilknie, no bo ktoś powie, no kupa, nie tędy droga. No, tutaj to jest racja, no bo jeżeli się chce działać tam w polityce ogólnokrajowej, no to trzeba znaleźć tutaj takie swoją partię i tak dalej. No i jest to na pewno problem, no bo znaczy, no, każdy też się rodzi, tak no jeżeli chyba mamy partię w naszym Sejmie, to też te partie się składają jeszcze z mniejszych partii, te partie jeszcze tam i naprawdę jeśli chodzi o poglądy, no to ludzie się tam bardzo, bardzo, bardzo mieszają i to na, na, na pewno z czasem to w jakimś stopniu połknie, tak, bo jednak to jest bardzo takie środowisko brudne, można powiedzieć. Jeżeli ja tak sobie właśnie sobie wspomnę, jak tam wyglądała kampania tutaj właśnie moja samorządowa Tak. do Rady Gminy i ile tam już było takiego właśnie, już tam no były jakieś tam, czy to jakieś tam złe słowa, jakieś pogróżki i tak dalej, to jeżeli to sobie przemianuję potem, że to jest gmina, że to jest województwo, dalej, aż do tego i to jest wszystko 10 razy, 10 razy mocniejsze wszystko, no to na pewno jest to trochę przerażające, ale no myślę, żeby będę szedł tą drogą i aspiracje gdzieś tam mam właśnie takie dosyć wysokie. Staram sobie też te cele stawiać właśnie wysokie, żebym po prostu nie był w takim momencie, że sobie pomyślę, że to już jest wszystko, nie? Tylko żeby jeszcze się starać gdzieś, no ale to tam wiadomo, że jeżeli chodzi o taką politykę ogólnokrajową, gdzieś tam Sejm, no to jakiś tam w planach pierwszy start, no to gdzieś tam powiedzmy lata tam 2030 tam i między 2030 a 40 rokiem, nie? No a teraz już muszę powoli tutaj oddolnie działać, gdzieś tam tą partię też wspierać i ludzi tutaj powoli namawiać na zmiany, na wszystko, żeby to tak oddolnie wszystko szło i wtedy będzie mi dużo łatwiej, żeby potem sobie poparcie zebrać. I myślę, jestem dobrej myśli, ale to jest też kwestia, że to tak nie musi się potoczyć, nie? To nie jest powiedziane, że muszę tam zostać posłem czy kimś jeszcze. Jeżeli stwierdzę, że po prostu na mojej drodze, że to nie jest to, że po prostu się za bardzo tego wszystkiego boję, no to po prostu nie pójdę tam i zostanę tutaj, nie? Ale wolę mieć właśnie ambicje, aspiracje, gdzieś tam cele jak najwyżej, żeby właśnie nie było takiej sytuacji, że sobie pomyślę, że jestem już spełniony i wszyscy tylko że zawsze można coś zrobić lepiej, więcej i tak dalej, nie? No bo wiesz, jeśli chodzi o ogólną polską politykę, no to w Polsce właśnie to, co też opowiadałeś o tym hymnie, jeśli popatrzymy na Kaszubów, tak, ta walka między tymi hymnami, tak, że cały czas jest ta dyrektywa robiona dziel i rządź, tak, i to na ogólnopolskiej polityce też to widać, że jest jedno plemię, które nazywa się PiS, drugie plemię PO i w takich sprawach nawet jak CPK nie umiemy się zjednoczyć, powiedzieć, dobra, robimy to dla Polski, dla regionu, nie? I teraz jest pytanie, jeśli patrzymy na Kaszubów, czy my też umiemy się zjednoczyć, no bo są różne kierunki też polityczne, czy nawet takie kulturalne, tak? I czy my umiemy się zjednoczyć właśnie na rzecz Kaszubów, tak? I jak ty myślisz, bo są takie na przykład, jeśli chodzi o język kaszubski, są pogłoski, że ludzie mówią,
20, 30, 40 lat i to zaginie. Czy ty myślisz, że jeszcze jest szansa, mm, że wśród młodych ludzi powstanie trend, okej, jest super mówić po kaszubsku, czy to raczej nie da rady? No to teraz można powiedzieć, że to wszystko zależy od nas, tak? Czy jak właśnie w którą stronę poprowadzimy tutaj nasze tam dzieci i, i jeszcze naszych tam późniejszych potomków. Myślę, że to jeszcze wszystko jest do uratowania, tak? Bo jednak są ci Kaszubi jeszcze, działacze są, pojawiają się i myślę, że może to pójść w dobrą stronę, ale też jednak no to poparcie takie z Warszawy to musi iść na takie sprawy i na przykład według mnie brakuje Koszubom takiego mocnej osobowości, mocnego polityka, który tam właśnie na samej górze będzie reprezentował faktycznie, realnie nasze tutaj potrzeby. I no, wiadomo, no zdarzają się też no, w zrzeszeniu też na naszych tam posiedzeniach Rady Naczelnej to odwiedzają nas, czy to tam, czy senator Klejna, czy poseł Kazimierz Plocke też czasami jest aktywny. I no, jeżeli trzeba, no to robią, nie? Tylko to jest też, nie można ich jakby obwiniać za to, no bo oni są w partii No tak. i partia decyduje, tak? No to taka jest prawda. I właśnie też, no to jest, według mnie to jest bardzo duży problem Polski, że jesteśmy podzieleni na to właśnie, czy PiS, czy PO, nie? I według mnie dopóki, że powinien po prostu ktoś inny przejąć władzę, niech ludzie zobaczą, niech dadzą szansę, bo jeżeli to będzie się cały czas przerzucanie, że ci 4-8 lat, potem znowu ci i tak samo, no to na pewno to nie pójdzie w dobrą stronę, tak? Bo jeżeli się naprawdę tam czasami spieram, czy tam z kimś, z jakimś wyborcą, czy to PiSu, czy Platformy, no to praktycznie jest bardzo ciężko znaleźć wypowiedź taką ogólną jednego czy drugiego, gdzie oni nie wspomną na siebie nawzajem, nie? Że no, Albo antypis, albo anty. no właśnie, nie? I właśnie ludzie też na przykład za bardzo myślę, że też Tuska może nie lubią, ale jeszcze bardziej nie lubią PiSu, dlatego zagłosowali za nim, wygrał wybory, jedne, drugie, teraz już w ogóle odniósł bardzo duży sukces w wyborach do Europarlamentu, tak, no bo jednak można powiedzieć wciągnął swoich koalicjantów, tak. Tak, to prawda. No, gdyby były teraz wybory parlamentarne, no to Trzecia Droga nawet by nie weszła do Sejmu, nie? Więc to jest, jeśli chodzi o politykę, no to jest to naprawdę takie rażące według mnie. No i mam nadzieję, że to się kiedyś zmieni, że to nie musi być tak, że tylko Platforma i PiS mogą Polską rządzić, nie? Chociaż z drugiej strony, jak patrzę tutaj na Wejherowo, to chyba właśnie Wejherowo jest koalicja chyba PO, PiS i Konfederacja, tak? Bo Lisius już nie jest starostą, tak? Pan Kamiński z Rumi i tam właśnie pan właśnie Drewa, który z PiSu, tak? I chyba pan Bober i jeszcze taki jeden polityk z PiSu już nie są chyba w PiSie i tam jest jakaś koalicja właśnie na rzecz pana Kamińskiego. Znaczy, nieraz to są właśnie dziwne takie koalicje, że na takich regionalnych sferach, można powiedzieć, tak. Dobrze, a jak myślisz o mediach kaszubskich? Bo wiesz, ja mam takie wrażenie, że no mamy Radio Kaszebę, ale bez urazy nie jest to medium takie stricte kaszubskie. Nawet nie wiem, jakby w Radio Kaszebę, czy na przykład jakby było TV Kaszebę, jakby tam tylko było kaszubski, czy to by miało jakieś jakąś oglądalność, nie? Bo ja mam takie wrażenie, że jeszcze ci starsi ludzie rozumią ten kaszubski, ale teraz jakbyśmy oglądali, nie wiem, najnowszy film w kinie w Filharmonii Kaszubskiej w Wejherowie po kaszebsku, czy to by była jakaś możliwość, czy jak ty myślisz z tymi mediami, bo to jest dzisiaj ciężko, nie? Na przykład Kaszubska Francuska też się zastanawia, mam śpiewać po polsku, mam śpiewać po kaszubsku, jak po kaszubsku to za dużo jest, to ludzie nie rozumią, mają pytania, a po polsku i tak dalej. W jakim kierunku mamy iść, nie? Tu też dzisiaj mamy taki dłuższy wywiad, też mówimy cały czas po polsku, a może by powiedzieć po kaszebsku, ale jak ty to myślisz, czy warto by było mieć te media, czy to jest taka bolączka nasza, czy jak to wygląda z mediami?
Jeśli chodzi o media, myślę, że tutaj te nasze regionalne, na przykład czy to tam TTM, Radio Norda czy Radio Kaszebę, no to działają w taki dosyć myślę, że dobry nawet sposób. W ogóle myślę, że teraz taką Kaszubszczyznę bardziej myślę promuje nawet Radio Norda niż Radio Kaszebę. Przynajmniej no, bardziej słucham radia Nordy przez to, że mój znajomy ma tam swoją audycję, Gracjan Fopkę, Nordeszrum. Pozdrawiamy Gracjana. Pozdrawiamy Gracjana, jak najbardziej. E, No i myślę, że to jest ogólnie, jeśli chodzi o media, może nie masz takiego dużego problemu, ale na pewno jest, jest potrzeba, żeby na przykład, żeby media społecznościowe, nie, były bardziej i tak one ogólnie bardzo, bardzo dobrze działają, jeśli chodzi na przykład o zrzeszenie. Mi się wydaje tam naprawdę ci ludzie odpowiedzialni za to z biura, to tam bardzo dużo do tego poświęcają czasu, energii, żeby to wszystko było na bieżąco i tak samo tam Instagram kaszubi.pl. Wiadomo, no im dalej my pójdziemy, ta nowoczesność nas tutaj dotyka i myślę, że na pewno z czasem to i będziemy bardziej może widoczni, czy to na TikToku, czy gdzieś tam, bo już tam jakieś no, pojedyncze filmiki, wiadomo, tam czy ze zjazdów, czy coś, to już tam idą w tak zwany viral, nie? Mogą iść. Tylko to myślę, że właśnie to tak potrzeba czasu i trochę też właśnie więcej młodych ludzi, nie? Którzy się właśnie w to zaangażują, bo no, w zrzeszeniu no to wiadomo, że jeżeli tam są starsi ludzie, no to niektórzy, wiadomo, znam na przykład też działaczy starszych, którzy są bardzo otwarci właśnie na nowe sprawy, jak na przykład wiceprezes Pryszkowski czy prezes Wyrowiński. Mimo tego, że prezes Wyrowiński jest już troszkę tam starszym człowiekiem, to on naprawdę ma takie podejście bardzo nowoczesne do tego wszystkiego. I widzę to i naprawdę tych ludzi, których on tam ma pozatrudniane, to robią bardzo dobrą robotę. No ale też mamy takich kaszubskich działaczy, którzy są po prostu, że nie i tyle i to jest tacy właśnie zamknięci. Nawet kiedy właśnie tam otwierają to nasze zrzeszenie, to też tam jakieś komentarze takich starszych, że to nie potrzeba, bo to tam dużo zachodu, coś tam i wiadomo, nie? No ale to ja się akurat takimi tam nie przejmuję, a wręcz przeciwnie, bo wtedy jeżeli ja coś zrobię, to ja wiem, że to im na złość zrobię i jest lepiej. No właśnie, ale Kuba, właśnie na koniec wywiadu może opowiedz troszeczkę o tym ZKP, wiesz, bo przeważnie jest tak, że te ZKP, te oddziały się zamykają. Bo jak powiedziałeś, tak więcej ludzi zaangażowanych jest wiekowo w ZKP, no i te oddziały po prostu giną śmiercią naturalną, bo młodzi nie chcą, nie? A tutaj raptem w górze młody działacz Jakub Szczypior chce mieć ZKP Górę. Dla mnie to była szokująca informacja, bo jak ja to troszeczkę tak obserwowałem sytuację, to myślałem, no tak, no to Góra 20 lat i ten będzie ZKP, nie wiem, Gdańsk jako główna siedziba i koniec na tym, nie? A tutaj raptem, wiesz, ty masz ten pomysł i skąd to się wzięło, bo jak ty powiedziałeś, nie? Były już takie niemiłe uwagi, a ty jednak no nie słuchałeś tych uwag i to zrobiłeś. I skąd ta inspiracja i ta siła? Jeśli chodzi o zrzeszenie, to tutaj właśnie bardzo duży wpływ na mnie miał Gracjan Fopkę. My się poznaliśmy właśnie tam, jak wspominałem o tych warsztatach tam z tymi dzieciakami tam z Bielska Białej. Tak byliśmy tutaj w Gniewinie, to Gracja mnie gdzieś tam zaczepił, jak on jeszcze robił jako redaktor Radia Kaszebę, żebym tam powiedział parę słów o tym, nie? No i potem gdzieś tam jeszcze na Facebooku się złapaliśmy i tak się zaczął kontakt, zaczęły się tam rozmowy, tam się spotkaliśmy raz czy drugi. I właśnie on mówił, że to weź, może się zapiszesz do Banina, nie? Tam właśnie no właśnie, tak jest. No a stwierdziłem, no to jest za daleko, nie? No tym bardziej, że to tam miałem ile tam właśnie 15-16 lat. Mówię, no to otworzymy Unię. No i dał mi wtedy numer do pana Pryszkowskiego, że najpierw on chyba też tam panu Pryszkowskiemu coś powiedział i pan Pryszkowski do mnie zadzwonił i to było raptem naprawdę raz, dwa, powiedzmy nie wiem, to był tydzień, dwa rozmów i to już ujrzało światło dzienne, nie?
Więc tutaj właśnie Gracjan bardzo mi w tym pomagał i pan Wryszkowski był bardzo ogólnie taki zaangażowany. Bardzo się cieszył z tego powodu i właśnie między innymi to jemu właśnie też bardzo, bardzo zawdzięczam tą moją tutaj Kaszubszczyznę. No i wtedy, jak ogłosiłem na Facebooku, że będzie takie spotkanie tutaj właśnie w Salce, ksiądz nam udostępnia na spotkania, no to przyszło chyba na zebranie założycielskie to 20 parę osób, czy niecałe 30, nie? No i wybraliśmy od razu zarząd. Tata został prezesem. Teraz będziemy mieli w styczniu już koniec kadencji, to teraz będziemy znowu wybierać. No i to się ogólnie rozwinęło, tak, że teraz mam około 50 paru członków i ogólnie mamy bardzo, bardzo młode, nie? Młode zrzeszenie, tak mi się wydaje przynajmniej. I tu jest taka właśnie tendencja, że tu są całe rodziny, nie? Czyli, że na przykład jeżeli jest na przykład no, babcia z dziadkiem, no to jest córka i córka jeszcze, jeżeli gdzieś jedziemy, no to jeszcze zabiera dzieci. I jeżeli teraz właśnie raz w roku też jedziemy zawsze na wycieczkę, to już teraz 3. rok z rzędu jechaliśmy, chyba 3. rok z rzędu na weekend. Takie właśnie tutaj poznawcze, żeby tą historię trochę i właśnie żeby te dzieci, nie? Żeby tym dzieciom zaszczepić tą Kaszubszczyznę. I to jest też taka właśnie dobra tendencja, że my tutaj jesteśmy rodzinami, że te dzieci mają się od kogo jakby uczyć, że widzą, że jest mama, że jest babcia, no to trzeba, nie? Bo wtedy widać, że jest to coś ważnego, nie? Dlatego no tutaj myślę, że tendencja tutaj jest i taka prognoza jest bardzo dobra na lata. No jeżeli będziemy o to dbali i cały czas się spotykali, teraz może tam jest troszkę taki delikatny przestój, tam przez tą właśnie, przez śmierć naszej, ona była też panią sekretarz u nas i taka naprawdę bardzo zaangażowana. Ale tutaj powoli już tutaj sobie wszystko tam ogarniamy, tam tą funkcję można powiedzieć tam dzielimy sobie między siebie, żeby to było i będziemy dalej działać. Ja wróżę na pewno dobrą przyszłość temu oddziałowi i liczę też, że to może był taki dobry znak może dla innych właśnie na Kaszubach, że gdzie nie ma, a są ludzie chętni, no to czemu by nie założyć, bo to właśnie według mnie to nie musi być tam 200-300 osób, wiadomo w tym. Ja na przykład wolę mieć te tam, no członków jest 50, tam prawie 60, no to te 20-30 to jest taka realna liczba, nie? Że jeżeli jest jakiś wyjazd czy coś, no to ta 30 na pewno wchodzi. Ja wolę mieć mniej osób, ale wiedzieć, że ja mogę na nich polegać i jeżeli coś organizujemy, to praktycznie wszyscy są od razu i to jest takie na pewno fajne. No i między innymi też właśnie dlatego się zdecydowałem na tę kandydaturę na sołtysa. Zobaczyłem, że takie otworzenie możliwości ludziom do spotkań, że oni tego bardzo potrzebowali, nie? Że jak jedziemy gdzieś na wycieczkę, na wyjazd, to wszyscy są uśmiechnięci, zadowoleni, dziękują, że tutaj takie coś powstało. Bo na przykład oni na przykład się tylko znali z widzenia, tak? Spotkali się w zrzeszeniu i nawet nam niektórzy mi mówili, że ja nawet nie wiedziałem, że ja taką fajną sąsiadkę mam. Nie, no. Więc jeśli chodzi o te relacje tutaj społeczne, międzyludzkie, to jest naprawdę, nie? Jeśli chodzi o Kaszubszyznę, to jest raz, ale dwa to właśnie te relacje, nie? Budowanie tutaj tych więzi takich mieszkańców sąsiedzkich, to jest naprawdę takie fajne, bo ja się to widzę, że tutaj ta nasza wieś jest jeszcze taka dosyć mocno zżyta, przynajmniej tutaj ta stara część. I tutaj tak dosyć dobrze się żyje i na pewno nikt nie chce, żeby to się po prostu kiedyś skończyło i miejmy nadzieję, że z pokolenia na pokolenie takie rzeczy będą przekazywane.
Ja widzę, że ty tylko nie pracujesz nad tym zrzeszeniem, ale jak ty mówisz, te relacje, to chyba by dobrze było widać w COVID-zie, tak, jeśli nie, jeśli te relacje się urwały, tak, czy ludzie siedzą często w internetach, tak, i jednak te media społecznościowe uzależniają ludzi, tak, po prostu, czy gry komputerowe, no dużo mamy zagrożeń, że kiedyś ludzie, czyli w ogóle starsi się mówią zawsze, że przódy, nie, że kiedyś to było lepiej, bo ludzie się spotykali, śpiewali, tańczyli, nie, a dzisiaj wszyscy się spotykają online, nie. Coś w tym troszeczkę jest i widzę, że ty jako młody człowiek próbujesz te relacje nie zmienić, tak, ale też pogłębić i to jest naprawdę super. Dobrze, to masz jakieś jeszcze takie plany, bo powiedziałeś o tych politycznych prawach, ale może coś chcesz jeszcze powiedzieć na końcu, jakieś, nie wiem, główne przesłanie albo jakie plany masz, czy ZKP Góra, może coś ci na sercu jeszcze leży, to możesz to teraz właśnie zrobić. No to tak myślę, że można tak powiedzieć, właśnie plany są tutaj planami, ambicje ambicjami, ale tutaj dla mnie właśnie taka ważna jest bardzo taka hierarchia w życiu właśnie wartości, nie? Czyli, że na pierwszym miejscu dla mnie właśnie jest rodzina i tutaj no, zdrowie wiadomo, ale jednak, że takim podstawowym celem w życiu no to jest założenie rodziny, tak? Dbanie o to, ustabilizowanie wszystkiego. No jeżeli to będzie, no to wtedy można działać i wszystko, więc tutaj nie jest to tak, że ja na przykład będę na siłę tutaj chciał działać, chciał iść w tą politykę, jeśli nie będę miał swojej rodziny, tak, nie? Jeżeli to się uda, no to wtedy mogę działać, ale to nie jest właśnie tak powiedziane, że to musi być, tylko jeżeli dla rodziny trzeba będzie się poświęcić, no to się poświęcę. I według mnie to też jest bardzo w życiu ważne, żeby mieć taką swoją hierarchię wartości, żeby jednak nie, nie iść zbyt pochopnie, bo wtedy można tam jakichś decyzji swoich żałować, a jeżeli ma się to wszystko ustabilizowane i wiadomo co jest ważne, co nie jest ważne, e, to myślę, że wtedy to życie można sobie naprawdę fajnie poukładać. Fajnie. Fajnie takie właśnie przesłanie od młodego człowieka posłuchać, bo to często jest tak właśnie, że ci starci tak właśnie narzekają na to młodzież, że tamto, a tak mówisz, ty jako młody człowiek właśnie na to pokazujesz i mam taką nadzieję, Kuba, wiesz co, tego bym życzył nie tylko tobie, ale całym Kaszubom, żebyś był taką inspiracją dla innych młodych ludzi, że jak te inicjatywy oddolnie się robi, tak, jak się spotyka, to nie tylko chodzi o język kaszubski, czy o naszą kulturę, ale jak ty mówisz, relacje we wiosce, tak, czy nawet jeszcze więcej potrzebne by były te relacje, pogłębienie tych relacji w miastach, tak, gdzie ludzie naprawdę się nie znają, tak, gdzie ta rotacja jest bardzo duża w tych mieszkaniach, w tych blokach, nie? Na końcu, wiesz co, mam takie 6 takich pytań i wiesz co, i ty musisz wtedy powiedzieć jedno albo drugie, nie masz wyboru, to będzie taką rolkę, tak, dobra, daję ci już mikrofon. Arka czy Lechia? Zdecydowanie Arka. Ziemia rodna czy Marsz Kaszubski? Zamiarodno. Daria Kaszubowska czy Olga Tokarczuk? Daria Kaszubowska, zdecydowanie. Kaszubska influencerka czy Weronika Kortwas? O. To jest ciężkie. Zielony Ład czy Polski Ład? To też jest ciężkie, co? Ani jedno, ani drugie. CPK, tak czy nie? Zdecydowanie tak. Kuba, Gazi Bóg zapłać, teraz będzie Perzynka po kaszebsku. Ja się bardzo cieszę, że miał ten czas, żeby się mogli tu spotkać i Perzynka pokrobiec o kaszebiznę, o kulturze, o tym, jak ty człowieka i co ty robisz, bo to jest ważne dla mnie i ja chcę pokazywać młodych kaszebów, które coś robią i się angażują. Ja chcę życzę z całego serca, żeby te naprawdę to, co ty powiedział tu w tym wywiadzie, żeby te mógł to dotrzymać, bo mieć plany to jest jedna sprawa, ale żeby to wytrzymać powiedz, moralnym, w tym moralizmie, czyli może powiedzieć z tym, co jak masz taki fundament, to jest nie jest ciężko. I ja chcę tylko rzec, żeby to wytrzymał i żeby to był inspiracją dla innych i że gratuluję tatkowi Memkę, że mają takiego fajnego syna i wszelkiego belnego i może to coś też na końcu powiedzieć. Może po korzepsku, co? No to był Bóg zapłać, cóż tyś za zaproszenie do tej karbionki.
I co by tu jeszcze rzec? Jak ty myślisz, ten Jędrek Kaszepki przetrwa czy nie? Czy to pójdzie? Nie no, ja myślę, że to przetrwa i my tutaj musimy po prostu są spiąc w siatce i żeby w tych rodzeznach to z pokolenia na pokolenie było przekazywane i wtedy na pewno to przetrwa. Ja dzisiaj Bóg zapłat. Do usłyszenia z Pana Błega, do uczecy. Adios.